pilt ei lähe iga kord kõnega kokku ja minu kui vanna raadiomehe puhul on see eriti häiriv, kui ma pean pildiga arvestama. Nii et selles mõttes ma ütlen kohe ära, et see sissejuhatus läheb tegelikult kontrastiivdünaamiline meetod, see, kus ma pean natukene teile selgitama, mis meetodiga ma oma tööd teen. See vajab omaette punkti ja sissejuhatuseks ma seletaks hoopis ära pealkirja. Fonomotoorika. Fonomotoorilise süsteemi kujundamine. Enda motoorikal me teame ju kõik, mida me mõtleme, see on automaatselt toimuv liigutuste juhtimine. Ja kõnel puhul meil on ju see kõik automatiseerunud. Ja me ei saa eeldada, et keele õppija, kui ta on keele selgeks õppinud, et ta hakkab rääkima ilma, et tal oleks seda motoorikat, seda motoorilist põhja. Nii et kogu tähelepanu ongi selle motoorilise põhja kujundamisel. Ja siis edasi kontrastiivdünaamilise meetodi juurde. Kaks asja, dünaamika ja kontrast. Dünaamika printsiip on see, et õpime häältusliigutusi, mitte häälikuid. Ja kontrasti printsiip see, et me teadlikult vastandume emakeele häältusliigutustele. Lähtume sellest. Ja siin näiteks alusprinsiip on tegelikult ammu välja öeldud. Reformatski rääkis sellest, et kui me võõrast keelt tahame, võõrakeele hääldust tahame õppida, siis me peame tõukuma või tähendab täiesti selja pöörama oma hääldusele. Alustama mitte sarnastest häälikutest, vaid vastu pidi püüdma leida just võti selle juurde, mis teises keeles on erinev. Nii et alustame sellest. Selle lähenemisega on maailmas töötatud juba Odo Jespersenist alates, eks ole, kes väga hoolikalt kirjeldas seda, kuidas tegelikult häälduselundid liiguvad. Sherpa kõneles hääldusest kui tantsust. Tema prantsuse foneetika, mis ilmus juba 37. või oli see 39. aastal, see on suurepärane näide sellest, kus ta täiesti pöörab selja vene hääldusele või siis kasutab seda võrdlusena. Reformatskit ma nimetasin. Gerhard Lindner, Saksa uurija, temal on spetsiaalne raamat kohe niisuguse pealkirjaga, et Sprechbewegungsablauf. Hääldusliigutuste kulg. Kogu keele hääldust vaadatakse kui hääldusliigutuste kulgu, seda süsteemi. Ja hästi põnev artikkel, mis omamoodi andis tõuke mul tegelda hääldusesti mõistega, see ilmus Braumenilt ja Goldsteinilt. Selle hääldusestid, nendel on artikulatsioonisestid, kui fonoloogilised üksused. No, selle juurde võib-olla natukene pärast poole võib-olla kommentaarides saab tulla. Häälduslaadi mõiste, see on nüüd liigutussüsteemi puhul hästi tähtis, kui siiamaani, ma ei tea, valdavalt on foneetikute hulgas püütud lahti mõtestada niisugust asja nagu häälduspaas, häaldusalus, artikulatsiooni baas, siis meie vaatame seda mitte kui artikulatsiooni
elu mitte tööd, vaid tähtis on kogu kõne elundkonna alates hingamissüsteemist, hääle tekitussüsteemist ja siis kolmandaks artikuleerimine. Need kõik koos moodustavad, oma koostöös moodustavad selle süsteemi. See on häälduslaad ja need eri keeled ei erine omavahel mitte ainult suuorganite erineva kasutamise kaudu, vaid terve aparaat osaleb selles protsessis. Ja nüüd selleks, et häälduslaadi mõisteni, kui liigutussüsteemi mõisteni tulla, me saame lähtuda fonoloogiast. Fonoloogia on ju meil süsteemne mõiste, eks ole, aga selle aluseks on ju tegelikult liigutussüsteem. Nii et kui meil, kes on Matti Hindi õpilased olnud, teavad väga hästi, ta räägib pindstruktuurist ja süvastruktuurist, no siin ongi nüüd tegemist meil selle süvastruktuuriga. Ja me püüame siis leida seda seoste võrgustikku, mis häälduslaadi kujundab, nendest liigutustest leida süsteemi. Ja selleks, et selleni jõuda, no näiteks, ta on põhimõte, millest näiteks kogu selle alane ideestik minul 30 aastat tagasi alguse sai, oli see, et kui ma õpetasin vene diktoreid ja õpetasin eesti diktoreid, siis ma korraga, mitte korraga, kohe nägin, et häältusliigutused on täiesti erinevad. Ja kui puhuti lausa vastu pidised, sest et kui venelane oma hääldust organiseerib ülespidi suunatud keele liikumiste kaudu, siis eestlase keel töötab ette taha ja lõug määrab vokaalide kõrgusastme. Rõhk. Venelasel tuleb ta tugeva ekspiratoorse pingega, millele vastab siis artikuleerimiselundite vastu pinge ja siis selle pinge ületamisena saavutatakse siis see rõhuefekt, kus juures see on suunatud kui seisu inertsi ületamisele, siis Eesti hääldus on nii, et mingit pinget ei ole. Aga selle juurde nüüd kohe tulengi praktilise näitega. Hääldame näiteks sellist sõna nagu maja. Hääldame kõik, proovime koos hääldada. Maja, maja, maja. Pange nüüd käsi siia ja tundke, mis tekib, mida tunnete. Maja. Siin on üks järsk liigutus, see on lõuaheide. Ja see lõuaheide on tõepoolest kogu Eesti häälduse alusvõtte. Aga sellest natuke saja pärast täpsemalt. Nii et sellist liigutuste süsteemi olen ma püüdnud üles leida siis minu jaoks või meie töö jaoks põhilise kontrastkeelte paari juures praegu vene ja eesti. No nii. Ja süsteemi kujundusest ma juba rääkisin. No võt, see on see, et see süsteem peab saama teadvustamatuks, motoorika hakkab tööle. Ei saa mõelda nii, nagu ütleme, kohtame mõnede vanemate foneetikute töödes, et mingi foneemi moodustamiseks organ liigub, ütleme, keel näiteks liigub oma sihtasendi poole ja siis koartikulatsiooni mõjul siis toimivad seal mitmesugused muutused. Me keegi ei kõnele nii, et me mõtleks, nüüd ma hääldan selle hääle, kui nüüd selle. Siis kui näeme täiesti võõrast võõr nime, võibolla siis tekib selline pilt. Aga kogu meie kõneprotsess on meil ju ajus salvestatud täiesti kindla programmi alusel. Ja nüüd see fonomotoriline süsteemi kujundus, see ongi siis see, millele siin on siis põhitähelepanu. Millised on need alusvõtted? Vaat see on nüüd küsimus, eks ole, et need asjad on ju üliraskesti jälgitavad, nad on meil peidus.
Me kõik oleme emakeele omandanud lapsepõlves ja sealt peale räägime täiesti kontrollimata, mida me teeme. Ja kuidas mina kui eestlane hääldan ja kuidas tema kui venelane hääldab. Seda ma kuulen tegelikult ka kuulen oma tähendab venelase kõnet. Normaalne eestlane kuuleb läbi fonoloogilise filtri. No hea küll, me oleme siin Eestis harjunud juba venekeelset kõnet nii palju kuulma, et me kuuleme seda päris hästi ka naturaalselt või ilma selle filtrita või väikse filtriga. Aga üldiselt filter, see, mille Polivanov esimesena sõnastas ja Trubetskoi oma teoses ka välja tõi, see on tohutult oluline, see aktsendi tekkes ja selles, miks keeled omavahel häälduslikult nii raskesti haakuvad, nii raskesti on omandatavad. Nii et nüüd nende alusvõtete juurde. Aga kuidas me nende juurde jõuame? Fonoloogia, fonoloogiline süsteem. Tegelikult fonoloogia kujutab endast just struktuuri. See on ülimalt abstraheeritud struktuur. Nagu ma ütlesin, põhi paikneb meie keha sees, meie elundite motoorikas. Ja nüüd, kuidas me siin näiteks vene konsonantide süsteem, sellisel struktuurimudelil kujutatuna, me näeme rida, tähendab, see on kõik vene 37 konsonant foneemi, nüüd tohtult palju, eks ole, sellepärast nad peavad nii pingega hääldama. Ja vaatame, kuidas torn ehitub. Pa, ti, ba, di, ta, ti, da, di. Tähendab, kõik need püsti suunatud teljed, need on tegelikult rajanevad ühtedel nende samadel liigutustel. Hoolimata sellest, kas häälik moodustub huultega või keele tipuga või keele seljaga või keele tagaosaga või kas ta on sulghäälik või ta on hõõrdhäälik, üldine süsteem töötab samamoodi. Ja vaat nüüd neid püsttelge, me võime nimetada ju integraaltunnusteks, et on integraaltunnuste teljed. Siia maani, vähemalt mina tean, võib-olla teie teate paremini, fonoloogia on pühendanud tähelepanu eristustunnustele, distinktiivtunnused, ehk differentsiaaltunnused vene variandis. Aga on olemas, et integraaltunnused ja vaat need integraaltunnused ongi meil aluseks nüüd fonoloogilistele, ütleme, fonosestidele. Enne mainitud Brauman ja Goldstein selle artikulatoorset sestid, kui liigutusliku fonoloogilise fonoloogia ühikud. See on selles mõttes vale, et tegemist ei ole artikulatoorsete testidega, vaid tegemist on produktiivsete, produktsiooniliste testidega. Seal on osalevad nii häälduselund kui ka hingamiselund. See on punkt üks. Teine asi on see, et nad on tõepoolest invariantsed. Üks ja sama test ühendab endast terve hulga häälikuid. Ja niimoodi need neli testi. Ja see me saame nendest integraaltunnustest, me saame niimoodi neli sesti. Pa, ta, ka, c, s, š, kõige kõvad häälikud, f ja h. Pi, ti, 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 si, xa, fi, xi. Kui me selle lähenemisega nüüd keeleõppijale, kui me selle lähenemisega teeme keeleõppijale asja selgeks, siis on nüüd ma aru lihtne. Juhendame teda selle juures mõdugi, see vajab praktilist trenni. No ja seal üleval elilised häälikud, eks ole nendel fonoloogilises mõttes partnerit ei ole, noh kuigi kui artikulatsioonis, et nüüd see ritm või teised muud niisugused sõnad, kus
heli sõna lõpus helitu hääliku järel on sonorant, siis seal küll ka võib toimuda helitustumine. Aga nüüd siis Eesti skeem. Vaat siin nüüd kõigepealt, kas mul on aega veel? Vabandust, ma ei vaadanud ise kell. Juhema. See on järele jäänud aeg, just. Natuke on. Nii. Peame rääkima natuke eesti keele fonoloogilisest süsteemist. Ja midagi pole parata. Selleks, et seda liigutussüsteemi õigesti kätte saada, me peame tegema mõningad parandused, mõningad korrektiivid. Tulles tagasi selle sama eespool näidatud lõuad heite juurde. Nii, aga nüüd ütleme kala. See ole tüüpiline esimese vältehääldus, teine silp natukene venib. Kalast, seal konsonant võtab pikkuse endale. Ja kalla. Kas erineb rõhk sõnas kala ja kalla? Selle sama heit rõhuga, selle sama lõua heitega me saame ka kalla öelda. Algus, valgus. Kas on midagi rasket? Üldse mitte, see sama lõua heide, sama sest, kui võtame seda lõua heidet sestina. Ausa. Mis siin on? Jah? No lepime siia algu nii. Vaidle. Lõua heide, heit rõhk, ma ütlesin sõna, mida ma täna vist siin ei ole veel enne öelnud. Tähendab, esimese ja kolmanda välte motorika, dünaamika, ütleme lihtsamalt, on ju täpselt see sama. On üks ja sama sest. Erineb ainult silbi lõppu koostis, silbi lõppu ise loom. Esimesel juhul avatud, lahtine silb, teisel juhul kinnine. Kaalu. Algus, kalla, vaidle ta välja. Algus, kalla. Konsonant, eks ole, mille vastu, mille peale me toetume. Ja nüüd uskuge, eesti keeles ei ole nii, nagu meil siiamaani foneetika õpikud räägivad, kaasa arvatud viimane soliidne akadeemiline foneetik, et jott esineb ainult silbi algul. Ei, jott on täisväärtuslik konsonant. Millele me toetume silbi lõpus? Maja, mai, väga lihtne näide. Aga mis te arvate, et sai on teissuguse hääldusega see keskmine konsonant osa kui sõnas mai. On täpselt üks ja sama hääldus. Mingid vahet ei ole. Kinnitan teile, ma olen kõne praktik. Mai, sai, kava, õue. On see sama foneem, on see sama foneem, mis V on sõnas kava. Komplementaarne distributsioon, sõbrad, eks ole? See, millest Trubetskoi rääkis. Konsonantide vahelise V-ga on ainult mõned analoogmoodustised. Kivvi, võtke rivvi, suuve me isegi ütle, eks ole? Paar sõna on eesti keeles, kus me kasutame seda täishäälikute vahelist. Oh, sa poiss. Aeg on läbi.
Noh, ja siis ma nii palju ütlen ära veel, et mis me siit saame? Ei, see on nüüd küll vale. Ei, tagasi. See jäi mul siia märkimata, aga ma nimetan ära Eesti fonosestid. Lõuaheide, mille on siis kaks varianti. Põrge, ehk lühikonsonandi moodustus. Toetumine, ehk selbi lõpu, kolmanda vältehääldus. Keele horisontaal liikumine. Vokaalide eristuseks. Väga tähtis. Sellest võiks rääkida natuke rohkem, aga meil pole aega. Löökrõhk on see, mis teeb teise välte. Kallas. Ainult. Õpetaja. Ja palatalisatsiooni liigutus. Ehk keelevintheide. Neli fundamentaalselt tähtsat festi. Ja kui me sellise metoodilise rahulikult mineva käiguga oma õpilastele need selgeks teeme, eeskuju andes, neid parandades, neid kuulema õpetades, ühe nädalaga nad kuulevad, teise nädala järel nad hääldavad juba veatult. Kõige raskem asi eesti keeles, hältehääldus. Aitäh, ma praegu kokkuvõtet ei jõua teha, aga olgu siis nii. Ma arvan, et oluline see iske öeldud. Aitäh!